Ti cun kan caan a van tling i ka hin kan upat taktakmi Pu Zo Tum Hmung kan van sawm lai i kan tar cia cang bantukin khan religious freedom kongkau kha kan cawnpiak lai i ka hin van ra colh ko sila patum van ra colh ko ka hin. Anih cu nan theihmi a si ko i Chin Association of Maryland ah Executive Director a si i tutan hi bantukin Bible Conference te ah caan pek in hi bantuk te i caan ṭha kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Atu cu amah nih caan a van lak lai i lunglawmhnak he kutbengnak tein van sawm ṭhan hna usih. Chun nitlak ka ṭhu kho hnga maw ka ti i ṭhutnak zong hi a hak pah i sinain bia ngai a nuam. Cun a haltu hna zong hi ngaih a nuam ngaingai tiah ka ruat i ka nuam ngai. Chun nitlak ka ṭhu kho. Tuzaan hi phungchim hna kha rak ka thiah u law cu nan si pa hi ka kianh lo law ko hnga tiah ka ruat. Sinain ka subject hi a dang si caah ve ah ka vun lak ko lai. Midwest i area i kan chairman Reverend M Thong Kam siseh, secretary Reverend Ni Ceu siseh, upa vialte atu bantukin caan nan ka tenh ve caah hin nan cung a tampi ka lawm. Cun tu bantukin ka kalnak lam he aa dang deuh ve caah tu bantukin Bible conference hna ah nan sinah okay, ka vun i tel ve tikah hin phundang ngaingai ka thinlung zong a um i nan zapi cungah ka lawm. Cun Nancy pa he tuzan ah tutan ah kan i tong hi ka thinlung a phundang pi chuak. Sicatiah kum thong hnih chim ka tim lomi mu ka chim lai mu. Kum thong hnih a luan ciami kum 28 kum 24 ah khan vawlei cung i Baptist World Alliance pi civuipi um. Baptist World Alliance conference pi kha Melbourne, Australia um i cuka cun an civuipi ah khin session an ṭhen i cuka cun Khrihfa hremnak kong hi na chim lai tiah Baptist World Alliance nih an ka sawm. An ka sawm ka ti tikah khin chim ding hrim khan ka sawm i an ka sawm ca ka umkalnak vialte zong zei anmah nih ṭuanvo an lak dih. Cuka cun ka bia chimnak ah cun Nancy pa rak ra ve. Nang kha Rangoon na ra ruat i Rangoon a ra. Cucu a luan ciami kum 20 le kum li a si cu mu 2000 January thla a si. Khrihfa ralkap nih an kan hrem ning hna Bible ca chuah khawh lo kong hna kha ṭha te pipa ka ṭial i ka chim. Nancy pa he a chim ve chiammam i ka ti mi cu tam tuk chim hlah na kir a si ahcun na cei lai hi ti zong kha ka rak ti mah cucu ka philh kho lo. Kan pahnih cun Khrihfa an hremnak kong kha kan chim. Kum thong hnih ṭhiamṭhiam a si i Guam ah Laimi tam lak te an tang. An tang i minung 60 leng kha thong an tlak tikah kan Khrihfabu nih kal an ka ti i cu lio zong ah cun Guam i governor sinah ka chimmi cu Kawl ralkap 1962 hnu ah hin an kan hrem dakaw religious freedom um lo hi religious persecution um hi kannih hi Kawl Burmese kan si lo kannih hi Chin kan si Christian kan si kan Christianity zong hi Nancy ban chim bantukan hika missionary a ra mi kan si hi ti kha kha ka chim. Voikhat cu atu Reverend Dr. Johnson kha a kirnak kong ah ca an ṭialmi tete hi atu cu a kir a kir timi biafang kan hman cu mu US ah a si lo. Reverend Dr. Stephen Hre Kio ka hal i a kir maw ka ti a kil lo a ka ti. Anmah Kawl ralkap bak nih khan 1966 1966 bia si cu mu deport an tuah an khirhmi a si an kirtermi bak a si ko. Falam ah an au i calio ah Falam ah ka va zulh he tiah a ti. Zei ruangah dah 1962 in hi policy hi an ngeih ti si ahcun Khrihfa kan rak si caah a si. Kan min kan missionary Johnson a hnu bik zong kha 1966 ah khan anmah ralkap bak nih kir an ti an khirhmi si ti kha kha kan tuanbia ah khan mah kha kha tlawmpal te vun langhter hmasa ka duh. Religious freedom ti hi zeidah a si? Ti kha kha US i foreign policy tlawmpal te ka vun chim hlan ah tuzan le chim ka duh bikmi cu kan ram ah religious freedom um lo hi Khrihfa in kan hrem hi kum 20 le kum li reng lo kan aupi atu zong kan aupi cuahmah i atu tan ah hin Myo Hlai nih ana ting hmu zo to a si. Thantlang Baptist Church khi Van Tha pa pastor na ṭuannak si kha mu. Khapi khi an khang kho cang. Zotuau khi pastor biakum zong khi ka khin. Khi a fak khun ka thim i cu an thah lawng lawng si lo a kudong tiang kha to an piak cu mu. Kha hna hmanthlak khi kan nih khi midang Facebook ah kan lak mi si lo ṭha te investigation kan tuah i documentation kan tuah mi a si. Kha vialte khi kan tuaktan tikah nihin ni mi online i a sualnak hi war crimes si vawleicung ral a buar crime against humanity phungpi hi a buar tiah kan ti i atu atu thla chung ah khan President Biden sinah ca kan ṭial i hi war crimes a si tiah kan timi pi hi nangmah nih war crime si tiah ti ko ti kha kha biachahnak tuah law ti kha ca kha kan ṭial. Mah kong hi hi kong he pehtlai in kan zapi kan ṭuan a hau. Zei ruang hi ka ka rat ti si ahcun kanmah lawng i tuah awk si seh cu ka ra lai lo. Kan tuah khawhmi si seh cu ka ra lai lo. Kan ṭuan cio hau. Na biapi zeitindah kan ṭuan lai timi kong kha chim kha, kha ka timi kha si. Suimilam khoi ka ka zoh lai. Khoi ka ka hmu lo e ah ka hmu ko lo ka suimilam. Mah ka cu ka ca cun pali le vei sate pali minute hra zangfahnak in pali le minute pakul hrawng ka pha tikah khan copi ralrin nak vun ka pe te mu ka ka theih lo sia fak deuh kha vun ka ti ko i US foreign policy Bible ca um lai lo ka chimmi hi US foreign policy ah US i an policy pi ah hin acozah policy pi ah hin biaknak zalonnak cu hitin definition a pek. Biaknak zalonnak timi cu minung pakhat khat nih zum you can believe na zumh khawh zumtu na si lo khawh na duhmi paohpaoh na biak khawh na duh ah Hindu na si kho na duh Khrihfa zong na si ko na duh ah zum lotu zong na si kho nangmah na covo na right a si amah belte ram pakhat khat acozah pakhat khat nih kha i na religion rong khan an hrem prosecution an tuah si ah khan cun kha ram kha kannih nih dan kan tat lai ti kha kha President Bill Clinton a chan ah Act upadi an ser. President Bill Clinton cu nan thei ko lai Democrat anmah chan si Democrat ka si ti kha Democrat uar deuh te cu rak ruat hlah u mu. President Bill Clinton a chan ah Act phung bak ah law ah an ser i cu law ning ah khan atu hi zoh law religious prosecution kong ah hin State Department nih kum fatin te annual report USCRF zong nih hin report an ṭial i mah ka ahcun tampi aa tel aa telmi kha si. Cucu USCIRF timi zong nih hin kum hnih atu a tlin hnu 2021 hnu ah khan hearing zong khaka khan testify ka tuah ve next kan rianṭuannak tete tlawmpal ka vun langhter lai. Kha zotu uselaw congressional briefing kan ti atu congress bia khi hluttaw bia mu hluttaw timi phun hi um nanmah Kansas state ah hluttaw um i US state vei pe hluttaw pi khi khi buhu a kal mi hluttaw le pine hluttaw ma atu i buhu baka khan briefing kha voi hi kha zei zei ruang ah dah an kan hrem an kan hrem ning kong kha cozah sin ah khan briefing kha kan pek I zangfahnak in vei hi RF hi a chuak kho lai maw? Vun kan chuah piak dah zangfahnak in. Minute pahnih lawng hrawng. လူဦးရေရဲ့6ရာခိုင်နှုန်းကျော်ရှိတဲ့ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေကိုစစ်တပ်ကမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်အခုရောက်နေတာကအမေရိကန်နိုင်ငံအောက်လွှတ်တော်ရုံးဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာလူဦးရေရဲ့6ရာခိုင်နှုန်းကျော်ရှိတဲ့ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေကိုစစ်တပ်ကအာဏာသိမ်းပြီးတဲ့ကဖိနှိပ်တပ်ဖြတ်မှုတွေတိုးလာနေတယ်လို့အမေရိကန်နိုင်ငံမေရီလန်းပြည်နယ်မှာအခြေစိုက်တဲ့အဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ကနေအစီရင်ခံစာထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်လို့မြန်မာနိုင်ငံမှာခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေအနေနဲ့ဖိနှိပ်မှုတွေကိုယ်တိုင်ကြုံနေရတဲ့သူတွေခရစ်ယာန်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ချင်းတိုင်းသားလူအခွင့်အရေးလှုပ်ရှားသူတွေပူးပေါင်းပြီးတော့အမေရိကန်အစိုးရနဲ့လွှတ်တော်တာဝန်ရှိသူတွေကိုသိရှိစေဖို့ရှင်းပြတဲ့အခမ်းအနားတစ်ခုကိုဒီအဆောက်အဦမှာကျင်းပခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် As we reflect on the coup, remembering the faces of the people that we read about. ဒီရှင်းလင်းပွဲအခမ်းအနားကိုအမေရိကန်အောက်လွှတ်တော်နိုင်ငံခြားရေးရာကော်မတီဥက္ကဋ္ဌအောက်လွှတ်တော်အမတ် Chris Smith အမေရိကန်အစိုးရနိုင်ငံတကာဘာသာရေးလွတ်လပ်ခွင့်ကော်မရှင်ဒုဥက္ကဋ္ဌ Frederick Davie နဲ့ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်ကိုစားပြုကော်မတီ CRPH ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဦးအောင်ကြည်ညွန့်အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG တာဝန်ရှိသူတွေနဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံခရစ်ယာန်ဘာသာရေးအဖွဲ့အစည်းတွေကတာဝန်ရှိသူတွေတက်ရောက်ခဲ့ကြပါတယ်။အမေရိကန်အစိုးရရဲ့နိုင်ငံတကာဘာသာရေးလွတ်လပ်ခွင့်ကော်မရှင် USCIRF ကဒုတိယဥက္ကဋ္ဌ Chris Davey ကစစ်ကောင်စီဟာအာဏာသိမ်းလိုက်ပြီးကတည်းကခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်တွေအပါအဝင်လူနည်းစုတွေကိုဖိနှိပ်မှုတွေလုပ်နေတဲ့အကြောင်းကုလသမဂ္ဂရဲ့စာရင်းတွေအရမြန်မာစစ်တပ်ရဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့်မြန်မာပြည်တွင်းမှာနေရဲစွန့်ခွာထွက်ပြေးနေရတဲ့ဒုက္ခသည်2.3တန်းနဲ့မြန်မာနိုင်ငံပြင်ပမှာဒုက္ခသည် E kha ka lawm tuk. Khatakhin kanmah lawng si loin kan fale siseh cun Reverend Sang Hre zong nih Laitlang i Khrihfa an kan hremnak kong kha an chim. Cun next Kanmah konglam hi tlawmpal te vun chim ka duh. Zangfahnak kan website ah vun kal tuah u. Research ṭha te kan tuah, report kan ṭial. Cucaah cun Bible siang ka imi maw nan si ah cheukhat cu kan ta khi resource biatak te nan hman i ka lawm ngai. Ve ah khan vun kal tuah law resources timi kha vun kal tuah zangfahnak in. Resources timi kha vun click law resources ti oh mah ka reports timi kha vun click tuah. Ha zo tuah u law kan website ah hin ṭha te kanmah research manager PhD dih mi si mirang khakha si kan ṭial i mah Mizoram kan kalnak kong ne he vun kal chom ma khi khi mah khi public health kong kan ṭial cun a tang ah khin zoh u law refugee kong hna kan ṭial next ṭum deuh ko. Mah kum hnih hnu ah khi vei ah Kawlram i khi khi anmah vei pawl si Catholic pawl kong si Thantlang biakinn kong report ṭha te kan ṭial. Next hi mah khi kan ṭial thluahmah i a tang bik ta khi seeking refuge hna ka cu 2010 ah Mizoram ah kan zei lung dik a chuak ka thei lo. 2010 ah hin Mizoram ummi Chinmi kong ṭial tu a si kan ti ma printing kong zong ai CBC USA nu bu in kan bawm i mah kan ṭialmi ṭha te rel u law footnote kan ṭial ning siseh khi professionally kan ṭialmi page zong khi 130 leng a si i mah khi khi hika bia nan chimnak siseh cun Bible siang nan kainak zong maw mah kha kha source ṭha taktak a si ti kha kha mah zong vun chim ka duh. Kha mah kha vun chuak ko cang. Mah ka report kan ṭialmi vialte hi ka hin kan langhter dih. Cun Mizoram zong kan thlah hna. Cun next. Mah hihi zoh tuai selaw mah kan ṭuan pah ah hin kan theih ngai cangmi cu US acozah nih hin FY 2024 ca hin 75 million pi kha ka bawmh lai ti biachahnak ka tuah cang. Mah ka cun India tel i bifang khi zoh law cross border timi zong kan hmu lai. Cross border timi cu Ṭio in tahchunhnak ah Lawngtlai in khi Tipi in Thau lei kha khin Ṭio lonh khan bawmhnak zong kha 75 million um. Mah kha kha atu FY 2024 ahcun biachahnak tuah cangmi kha si. Amah belte tu hi zeitin dah Mizoram chung a phak lai, zeitin dah ram chung phak lai timi kha mah kha kha ruah cuahmah lio pi si. Next. Kha a dang pakhat kan tuahmi cu mino hi a si. Kha kannih cu kan upa cang, cucaah cun kan fale hi thazaang pe usih tiah kan ti. Atu i ah ka lawm tuk. Oh, khika cu ka hmu kho lo i. Si mah hihi mino khi zotu khika ke State Department PSA na ngai chei mun chi thana. Mah ka ah khin kan kalpi hna i atu i biaknak zalonnak kong kan chimter hna. Ke atu hi Washington DC ah kan meeting tuah na he a kum kum si cang nain cozah he kan i ton hin a caan caan ahcun ka nervous rih tu tiang hi. Sinain annih cu an vun ṭhu i an nervous lo ka zoh hna oh an nervous lo an biachim zong an ralṭha tuk i khi khat khi an i ruah ko hna. I mah lio i anmah State Department nang a che yi vun ci ṭhan upa te an timi cu nannih cu atu i ram thlennak ding ca san an tlai lo. Ram thlennak ding ca lawnglawng change ca lawng san an tlai rebuild ram sersiam tikah nanmah hi dakaw san tlai le nan tlai lai cu ti thazang tampi a kan pek. Tahchunhnak ah nikum ah khan public health kha makha kha Chin refugees Mizoram ummi lawng si loin Laitlang chung mi kha ngandamnak lei an chambau tuk cang. Cucaah cun a thiam hngalmi bak kha kan fale kha kan thlahter hna, kan thlah hna. Kha mah ka hin Esther le Certe mah kha ka view bak nih interview an tuah hna. An thil tuahmi hi a ṭha tuk. Nanmah Laimi ca lawng si loin Kawlram zong nih theih hna seh an ti. Mah kha kha Esther le Certe VOA interview kha chikkhat te vun langhter tuah seh. မင်္ဂလာပါရှင် VOA မျိုးသမီးကဏ္ဍကနေကြိုဆိုပါရစေဒီတစ်ပတ်မှာကတော့ဒီအိန္ဒိယနဲ့မြန်မာနယ်စပ်ကိုကိုယ်တိုင်သွားရောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာရှိနေကြတဲ့ဒီမြန်မာနိုင်ငံကနိုင်ငံရေးစစ်ရေးပြိပက္ခတွေကြောင့်ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်နေရတဲ့ဒုက္ခသည်တွေရဲ့အခြေအနေတွေကိုကိုယ်တိုင်သွားရောက်လေ့လာထားတဲ့အဲချင်းအမျိုးသမီးသူတေတီနှစ်ယောက်ကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်သူတို့ကတော့ဒါအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုမှာ public health လို့ခေါ်တဲ့ဒါလူလူအများပြည်သူဆိုင်ရာကျန်းမာရေးကဏ္ဍတွေကိုအထူးပြုပြီးတော့ပေါ့နော်လေ့လာထားတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့သူတို့သွားရောက်ခဲ့တဲ့ခီးစဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ဘယ်အရာတွေရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တယ်လဲသူတို့အနေနဲ့သူတို့ရှာဖွေတွေ့တဲ့အပေါ်မှာဘာတွေဆက်လုပ်သွားမလဲဆိုတာတွေကိုမေးမြန်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ studio မှာရောက်နေတဲ့အဲအမျိုးသမီးနှစ်ဦးအဲကျမကိုအရင်ဆုံးနာမည်လေးတွေမိတ်ဆက်ပေးပါအောင်ရှင် Yeah, sure. Thank you for having us. ကျမတို့ကိုဖိတ်ခေါ်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမနာမည်က Esther ပါပါ Thank you for having us. My ကျမ name ကတော့ is အဘီရှက်ကြပါ နမ်တမောပါမင်္ဂလာပါရှင် So basically ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။အက်စတာနဲ့အဘီရှက်အပါအဝင်ချင်းမျိုးသမီးလူငယ်သူတေတီ၄ဦးပါတဲ့အဖွဲ့ကဒီအိန္ဒိယမြန်မာနယ်စပ်မီဇိုရမ်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ချင်းဒုက္ခသည်တွေရဲ့အခြေအနေတွေကိုသွားပြီးတော့လေ့လာခဲ့တယ်ဆိုတာကိုသိထားပါတယ်။အမျိုးသမီးတွေဘယ်လိုများစုစည်းပြီးတော့ဒီသူတေသနအစီရင်ခံစာကိုလုပ်ဖြစ်ခဲ့ကြတာပါလဲရှင်။ So we were contacted by the Chin Association of Maryland director, Pu Zau Tum Hmung, and ဒီသုတေသနလုပ်ဖို့ Maryland ပြည်နယ်ချင်းလူမျိုးများအဖွဲ့ CAM ရဲ့ director Kha kha vial si salo caan a tet nga ngai i next se zangfa nakin next hi mah hna hi Congress hi testify tu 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 kha an si next Cun cabia an ṭial, articles ṭial hi thil, thil fawi si lo. Tahchunhnak ah Christianity Today hna cu Billy Graham nih a dirhmi a si. Evangelicals, conservatives nih a rel lomi an um lo ti tluk a si. Cuka ahcun article kan ṭial kho i publish an kan tuah piakmi kha kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Cun a dang pakhat USIP zong hi federal nih a dirhmi research think tank bak a si. Mah mah hin cu competition a sang tuk. Mah zong ah hin atu hi kan article hi an kan chuah piak. Next. Kha a si ahcun vei ah atu ka chim bantuk khan US acozah policy ah religion religious freedom cu a biapi tuk. Anmah an ram chung ca lawng si loin ramdang ah. Cucaah cun dakaw nihin ah Min Aung Hlaing nih Kawl ralkap nih a kan hremmi hi kan chim i mah khakha war crimes tiah President Biden ti cang law kan ti. Crimes against humanity si ti lo kan ti. Tahchunhnak ah Rohingyas pawl kha President Biden nih genocide ti biachahnak a tuah cang. Cun crimes against humanity biachahnak atu hi Rohingyas a bawmhmi hi US dollar in 2.4 billion million a si lo billion bak tu a bawmh cang. 2.4 billion nan theih ko cu atu ah in a fak e inflation e cash man a fak ramdang bawmh hi zo tua US an rum khawh ning hi ma ca si ma long kha si lo in UN i refugee timi definition bak ah hin mi tampi nih hin political reason lawng an ruat a si lo religion a tel zo tu okay kha well founded fear kha Malaysia le India le ram nan tam i Ka kir ahcun an ka ṭih lai, an ka tlai lai, ka phang, ka ṭih. A biapi bik si ko. Fear timi ah hin biaknak he aa tel. Cucaah US zong nih hin refugee policy a ser tikah hin biaknak aa tel rua ti kha ka zumh. Cucu 1951 UN i Refugee Convention pakhat ka si kha. Next. Zoh tuah usih. Mi tampi nih Malaysia kan um lio ah World Cup nan timi cu UNHCR he travel agent kan si lo ti cu a hman cu. US nih hin kum fatin te president nih refugee hi hi zat kan lak lai timi biachahnak a tuah. Kha biachahnak kha thil foi salo budget a tel cu. Hi zat hi ka lak lai ti a ti ma kha kha UNHCR kha va kuat. UNHCR kha nang Mr. X, Mr. Y, Mr. nang Siran ti. Cu hmanh ahcun an theih ko lai. A donghnak ah ho nih dah intervene tuah hna? Lawaka an si cu. Lawaka ho si US an si. Kum fatin te presidential different kha zo tu vawlei cung an then ti khi tin then a peng tlang an then cu khi Africa kanmah Kawlram khi East Asia khin kan i tel. Tahchunhnak sasawh ka lak mi sim mu khi 2020 2014 ca President Biden nih tuahmi khi Africa thong 40 East Asia thong 15 Europe le Central Asia thong 15 khatakin a tuah i cun zo tu law President Donald Trump ah 2018 ka lak thong nga long long ti cun President Barack Obama 2008 ah ka lak thong 20 ka lak lai ti President George Bush a chan ah thong 33 a ti cun Guam kha amah President Bush a chan a si i hitin han zo tikah President Trump hi thong long long si si thong nga zong a tam kho ko ma randomly ka lak mi si khi kum fatin te kha hi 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 zat ka lak lai tiah presidential determination a tuah. Atu tan i welcome kho welcome kho kan ti lengmang mi zong amah presidential anmah President Biden a tuah ma kha kha ma kha ava kuat i UNHCR nih khan nang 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 ti kha tuah. Kha next. Kha ma hlan ah hi chim ka duhmi cu ka ruat tikah zei ruangah dah US acozah nih hin kanmah hi East Asia kan ti 90% cu khi kanmah Karen le Chin, Malaysia le New Delhi khi zei ruangah dah Karen tu cu refugee camp ka um i zei ruangah dah Malaysia na kan lak, zei ruangah dah New Delhi kan lak timi hi ka ruah tikah hin khi nizan i speaker nih Pathian thawng a timi kha ka ruat i kei cu khi US nih hin Khrihfa an kan hrem ti a theih bak a policy in mu a theih i cucaah cun kan religion ruangah hin a kan lak ti hi ka zumh. Asina a tial ma tial hlah, asina ka zumh, ka zumh mi kha si. Cucaah cun okay, Malaysia ah maw New Delhi ah maw cuticun ka theih se nan timi kei cu na kha thu nu nih i pum lai ta na kha nan i thu mi le nan i ṭamh mi khan ka ruat. Asina a policy taktak cu kan biaknak hi a si ti kha kha ka zumh, ka zumh mi kha tlawmpal kha vun ten ka duh kha. Kanmah nih atu ah ca ca kan ṭial i kanmah kan ti te min thumi vialte nih kan ṭial i kha 2021 hnu le bang cun Khrihfa an kan hrem ning hi zual tuk cang. Example kan pek ve Thantlang kong. Thantlang ah hin biakinn hi 22 um. 22 chungah 21 cu um ti lo. Pakhat te lawng tang cu Olive Baptist Church a si. Tha te documentation an tuah. Cucaah cun a kan hremmi hi war crimes tiah ti law, crimes against ti law tiah ca kan kuat. Ca kan kuat i tu September thla kan kuat i mah ahcun aa telmi hna kha ka vun in piah ta hna lai. Kha zotu law American Baptist Churches USA pi an i tel. Baptist World Alliance pi an i tel. American Baptist region vialte hi ka region zong kha an i tel dih. Kanmah CBC USA Kachin Karen kha an i tel dih. Sinain mah lawng kha a za maw za hlah. Kha i mah vialte min kan thu kan ṭialmi ah zeidah her ti si ahcun hika i Midwest ummi hna nih hin senators nan ngeih hna congressmen nan anmah kha tawn khan an hau cang. Kei cu Maryland ummi ka si tikah hika i tahchunhnak ah khi nanmah Iowa pa hna kha cu siang kei ka tong kho lo cu mu. Iowa i senator nan senator kha amin ho te si kha Grassley cu nan senator si cu nan nan tong kho. Cucaah cun zei ruangah bawmhnak kha bawmhnak nanmah lo cu si kho lo. Nan tuan her ti si ahcun nan senator kha nan ton lai i Ralkap nih an kan hremmi hi war crime a si, crime against humanity si te nan va chim ding le Mizoram ah tu ah refugee tampi kan tang, ramchung tampi an um hi kan bawm ti kha nan chim ding kha nawl le sawm kan in duhmi hna a si kha. Bia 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 kan hal ta hna le a tli ka tli i nang kha cupi zei state na si kha Illinois chikhate via ra ka bawm ta ra ka bawm ta mi panga long chan ke ngei chang kha rata zangfahnak in Illinois kha dir tua Illinois kha Illinois Pinera mi dir tua nan senator ho de si ka chim tua. Dick Durbin. Dick Durbin kha zeidah tlai? Democratic a si. Tlaihmi tak cu ṭha tein ka thei lo. Okay. Senator pa zeidah na ngei? Pahnih. Ole ho. Dick Durbin le Shelby Mori Okay. Atu man zoh chom. Na saman na saman nga ngai. Kha state dang vun ka chim rih tua zei state um. Midwest ana. Iowa. Iowa zang fa na kan dir piak do ka thu to. Kha eh Iowa nan kha nan senator pahnih min vun chim do. Hi Asia na ka piak piak zam ka piak ri la zang fa na in. Ni sa mai ke. Ma ma ka chu ma ka chu ka piak piak. An zo chang khi. Ha. Siang nan ton chang khamu. Presley kha a kan timi cu 45 minutes bak caan kan pek cu. Cu zei zei ti kha ni kha zei bu ka si ti kha. Oh Baptist ka si ti cu. Zei ruang ah dah an in hrem hna a ti tikah anmah nih khan vei ah a Khrihfa kan si tiah khan ti an kan hrem te tu zong ca zong kan in phawt hna. A thaw Senator Grassley nih State Department pi ca ti lo cu. Hmual ngei tu nanmah nih nan senator nan chim hmual ngei kha zangfa na thu to. Next. Nebraska. Nebraska. Kha nan senator vun chim ve to. An man man nang man nang man ni ti chang chim to. Okay, kha si kha kan i lawm a dang se dung cheu Wisconsin. Wisconsin. Dir do. Oh eh. Okay, chun ta. Okay, kha kan i lawm a dang ho do. Colorado. Colorado, Colorado. Eh, kha nan senator na thei lo. Ah, kan kan i lawm kha dang ho do. Missouri. Missouri. Eh, senator kan nan tong nan tong cang ti ko. Tong cang. Sin uh, Josh Hawley si cun Sia Ong he vei ah Thlantlang i an khanghnak kong zong khan mah nih an chim. Cun ta kan i lawm. Kansas. Kansas. Kansas, Kansas. Kha nan senator min ho. Adang pakhat ah Jerry Moran kha kan i lawm adang ta. An um ti lo. Um ti lo. Um Okay. An um ti lo te. Okay, kan i lawm kha. Next next kha van van ka pia piak to lo. Kha. Minute panga na ka chap kho lai maw? Okay. Kha zo to lo hi ka hi area secretary zangfana ka hal i an kuat dih te hna lai. Mah ka hin zeidah kan aupi lai timi cu tu ka ti bantuk khan Khrihfa an kan hremmi hi Biden sinah ca rak kan ṭial piak nan ti lai pakhat. Pahnih bawmnak hi kan herh tuk hringhran. Pahnih nan chim lai. Mah khan target dih a haumi zong um rih. Kha vun kal ko cang. Target a haumi cu zeidah si ti appropriations committee ti kha si. Wisconsin a ummi khi appropriation committee mu. Appropriation committee cu Senate hluttaw ah hin House zong siseh budget committee zong um ko ne appropriation committee an biapi bik. Appropriation committee timi cu atu federal ah khin thana department ka hlei ni umi education phaisa hi za kal lai, foreign hi za ta kal lai, hi za hi za kal seh tiah biachah ngei. Khrihfa upa nih meeting nan tuah nan chahmi bantuk si lo. Appropriation committee kha an biapi tuk. Nani Kansas City Senator Jerry Moran hi appropriation committee ah tele thaizing kip tu a staff kan i tong hnik. Ka hi vialte kan kuat dih te hna lai. House zong an um rih. Next. Si kha zo to lo e si aung khe ve khe Senator Grassley khi Republican amah hi a senior bik mi si. Amah hi a senior bik mi si. Kanmah kan senator khi vei si khi Senator Ben Cardin a si. Sia Ong te Josh Hawley zokto khi Senator Sia Van Ni pong dir mi khi aho te si cu Senator khi Ha? Oh, Ted Cruz. Senator Ted Cruz na cu to na har tak mi si cu. President zong a cu bal cang mi si. Tu atu ta na hin 22 day in hai cu lai ka zong president mu. Sina hin Khrifa da ko kan si Khrifa an kan hrem hi ti cang ahcun a ton kha foi. Apa hi pastor si cu Houston ah. Cucaah cun kan biaknak lei kong chim ah khan cun tawn kha na har lo. Kha Illinois hna zo dik dik Durbin hna khi appropriation committee dak lu tlai si cu. Ka khat ka hnih nan chimmi te nih hin million million dakaw kanmah te phaisa kan thawh biapi ngai ko sinain ka kha ka hnih nan chimmi te million pakua pahra foi te a kan pek khawh mi kha si. Kha next. Kha ka lawm vei ah Jericho le Jerusalem i misual pa kha demi ah kha mah kha kha nan sipa kawl a hau tiah ka ruat ko. Bible ca cu um lo tiah na ka ti lai. Jericho le Jerusalem kal lak i dimi a kha khualtlawng pa hremtu kha Samaria ṭha Samaria mi ṭha nih khan a zohkhenh i Samaria mi ṭha cu kan si ngai ko rua tiah ka ruat Laimi hi Khrihfabu zong mah belte demi a khat ah khoika dah um kha demi a kha ka bia kha fak pa a hram i kan bongh lai tiah ka ti i a hram bong taktak cu nan ral kha va do ti zong si fawn si nain tu cu zeitin na kan tuah lai e nan si pa oh nan si pa vun chim ta seh zangfahnak in ma kha kha Bible ca um lomi a ka ti a ka ti lei cu Ah, amah chim ka amah chim ka ṭha. Oh. Fiang ko lo maw? Ani cu kan ral zong khi si lo, Satan bak si cu. Satan do kha cu do bak ding si ko. Okay. Okay, kha si dinnak kan duh i kan ram ah hin Jesuh Khrih hi zalong tein bia u selaw Bible ca hi zalong te kan ram ah rel u selaw kha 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 kan i tinhmi a si. Thaizing kip tu ah kan ram a ṭha kho, a ṭha lai. Federal si hmanh u selaw biaknak zalonnak hi um sual lai lo ti ka phang ngai. Kha ka caan ka caan a di khiu le e caan um ti lai maw um ti lai lo. Biaknak um kho ti lai maw? Elo elo kha. Mi online kan doh cu kan ral kan doh si lo Satan kan doh si. Kha um lo tiah ruat ko usih. Kha a vei ah Kha siahcun ka lawm tuk hringhran vanṭha pa caan nan ka pek i nan zapi nan cung kan i lawm tuk. Kanmah nih kan tuah hnga dingmi cu kan in chawnh te hna lai. Nanmah le nan senior cio kha ton khawh ding kha appointment kan in lak piak te hna lai. Cutikah ah ka si kho lo nan kan ti hrim lai lo. Vei ah ka si kho ko ti khan nan kan ti ding kha kan i kan i ruahchanmi si tampi ka lawm.